Jiribam Dagi Imphal Changadaba Pot Thana Yauba Truck Lishing Anirom Line Lengbada Assam gi Cachar District Youre Haina All Jiribam Road Transport Driver Union gi Maikei Dagi Fongdorakli. Hiramasigi Matang Dangasi All Jiribam Road Transport Drivers Union AJRTDU gi Lamlong Kaitel Dalaiba Office ta Paugi Mifam Ama Pangthoki Maduda AJRTDU gi President na Sanasam Prataf na hai Jiribam da Hojik Masing Yamlaba Amadi Pot Thana Yauraga Truck Sing Imphal Tamna Chatanabagidamak Line Lengduna Lady Hojik Line Lengduna Lady ba Truck Sing Asi Scott Thaba Matam Ngaiduna Amadi Masa Masagi Tran Lakpa Ngaiduna Awaba Fibam Amada Laineri Bani Masida Patha Pumthagadaba Potlam Kaya Yauba Truck Sing Su Line Lengbada Yauri Loinana Pat Pumbadagi among Ata Tokpa Potlam Kayasu Yauba Honare Oirakliba Fium Asida among Ata Tokliba Asigi Tekja Kanana Pugado Ribano Hibasi Achoba Wahang Ama Oiri Fibamasi Hena Arubo Oirectringai Mamangda Special Scott Natraga Matik Chaba ROP Thamduna Gari Singasi Imphal Tamna Chatkinanaba Taurang Tobiu Ngasingasi Maksu Manipur Changadaba Gari Sing Lakpa Lepte Adubu Jiribam Dagi Imphal Tamna Truck Sing Chatpagi Chang Nembana Maram Oirega Gari Sing Jiribam Dagi Lengliba Line Asi Aduki Matik Sangle Imphal the Thazaliba Trucki Masing Asi Nomada Gari Chahum Rom Kaktani Loinana Mafam Asidagi Imphal Tamna Chatpada Numit Nini Humnidi Adumak Changi Maramaduna Driver Singi Awaba Amadi Pochai Singi Fibam Yenglaga Nomada Imphal Tamna Gari Masing Yamna Thazinanaba Hodabiyo Haina Pratafna Makatana Fongduki Nagalamarom da Somorjit Ahibam Kauba Truck Driver Amana Fongduk Rakpada Akoina Mafam Asida Leirakliba Asi Ngasiga Thana Numit Kungani Pani Sure Akoina Purakliba Pochai Sing Asi Manipur Miyamna Season Nanaba Ngaktani Masida Nong Singi Fibam Fattaba Kaknatana Line Lengduna Tran Ngaibada Driver Sing Aduki Batik Awaba Mayuknare Maramaduna Aikoigi Awaba Sing Ubiduna Marilainaba Authority na Atubada Gari Masing Yamna Imphal da Changhan Biyo Haina Mahakna Apil Tauki Thangdaba Assam da Leiribasiga Tharga Gari Lishing about Chanipani Matakta Lay Loinana Petroleum Pardaka Tharga di Gari Lishing Adigi Matakta Lay as a Karamna Putokani Habase Government of Ming Chambu Loinana Nasi Perigible item da Habadi Kilau Sanam Alu Nga Amadi Jerumna Timba Patuna Kiam Pamduna Lady Asina Kanana responsible Wigani Masi Driver na logo ribra, natraga transporter na logo dra, natraga government na logo dra hai basisu khangninge aduga. Hauji leiriba gari ase karamna puthokani harigati aikoina special escort PBU natraga na gari ase chingthokna bagi damakta matik chaba ROP thambiu haina aikoina driver union ni satagi hajari